Más sectores acá de la vereda La Manga, supremamente inundados. Podemos observar cómo las fuertes lluvias han provocado grandes inundaciones. Vean nomás, allá podemos observar cómo el agua ha arrasado con cantidad de agua que sale. Impresionante. El de Plaza Central está totalmente inundado. Muchos más sitios inundados, confinados. Ya encontramos al equipo de bomberos inspeccionando. Reinaldo Medina haciendo una inspección del terreno, de la vía, del sector de Manga,